Hallo aula, woo jeit et? Soo, wie sent nu bie Wäakj 24, Schreftstäden fa dise Wäakj. En daut Buak waut wie derchgonen doonen, 50, de Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen, Oppgow. Mien Nomen es Utjefäa. Soo, dise Wäakj wia von een Leewbreef schriewen, not een Breef, ooda not een Noot schriewen, un daut aulain, wua dien Oomkje daut finjt, leicht seenen, läsen kaun, waut emma, wua emma daut mucht sennen. Ekj hop, du hast aul Schoolbreefkjes jeschräwen, om am denkjen halpen, daut du am väl räakjenst, ooda om am Moot toospräakjen, ooda am met Sachen jeschräwen. Un waut emma daut dan mucht sennen, eenjemol doo ekj bloos een korten, kjlien bät waut schriewen, korten Noot, un eenjemol doo ekj waut Bibelvarschen, waut mie soo felt, waut am wudd Moot toospräakjen. Soo, waut emma daut mucht sennen. Soo, daut es fa waut de Oppgow wia fa dise Wäakj. Soo, ieeschte Varsch es Spricha 18, Varsch 21. De Tung haft de Jewault äwa Doot un Läwen, un wäa jieren rät, woat met äare Frucht läwen. Soo, dit rät von woo kraftvoll onse Tung es. Waut wie sajen doonen, waut wie vetalen doonen. Onse Tung haft de Krauft toom Doot brinjen, uk Läwen brinjen. Soo, ons selfst froagen, woo bruck wie onse Sproak, onse Tung, waut doo wie räden? Un dan Varsch 4 bat 7. Wieed en eenem Maun sien Mul sent soo aus deepet Wota, un eene Weisheitskwal es soo aus een volla Stroom. Daut es nich rajcht, opp eenen Gottloosen siene Sied to sennen un däm Jerajchten sien Rajcht auftosajen. Een Noa siene Räden rechten Zank aun un siene Wieed vedeenen Prieejel. Een Noa siene Räden brinjen am en de Grunt un siene Leppen schlinjen siene ieejne Seel. Soo, dit rät von Wieed en eenen Maun sien Mul sent soo aus deepet Wota. Daut meent sea kraftvoll, sea stoakj. You know, daut deepe Wota es een Mäa ooda een Riefa, daut waut doa unjen es, waut doa unjen schälen deit, waut sea deep es, daut es sea stoakj. Daut jeit nich to jäajen daut. Krakjt soo es et fa emma eenem siene Wieed. Eenem siene Wieed sent kraftvoll un stoakj. Soo, dan es daut needich, eenem selfst froagen, woo brukt eena eenem siene Wieed, woo deit eena räden? Un dan näakjstet Spricha 10, Varsch 20 un 21. De Wieed, dee eenen Jerajchten siene Tung räden, sent soo aus ajchtet Selwa, oba eenen Gottloosen siene Jedanken sent weinich wieet. Derch eenen Jerajchten siene Wieed woaren väle jeholpen, oba Noaren woaren derch äare Domheit to Doot komen. Soo, Wieed, een jerajchten Mensch, waut doa jerajcht es, jemoakt von Gott, dee sent soo aus ajchtet Selwa, waut nich jeit uttopriesen, soo sea väl wieet. Sajcht et en Enjelsche, daut es bloos sea wieetvoll. Oba een Gottloosen siene Jedanken sent sea weinich wieet. Un derch een Jerajchten siene Wieed, Mensch, wäa jerajcht es un wäa jerajcht räden deit, kaun sea väl Menschen halpen. Oba Noa äare Domheit to Doot komen, to Doot brinjen. Un näakjstens es dan Varsch 31, uk en Kapitel 10. De Jerajchte äa Mul brinjt Weisheit ver dän Dach, oba de Vekjieede äare Tung woat stell jemoakt woaren. Oba de Jerajchte äa Mul brinjt Weisheit ver dän Dach. Soone waut jerajcht sent, waut dee sieekjen no Jerajchtichkjeit, no Gott un sien Wuat un sien Wellen, brinjt Weisheit ver dän Dach. Kapitel 11, Varsch 30. De Jerajchte sent soo aus läwenbrinjende Beem. Wäa aundre halpen, dän rajchten Wajch to gonen, sent weis. Aundre halpen, dän rajchten Wajch to gonen. Een Mensch leewen es nich emma stell sennen, wan eena daut sitt, waut dee doonen, deit dee sea toom Schoden. Woo dee en Sinden läwen, deit aundre Menschen wee, rom an, äare Famielje. Daut es nich de Leewen, bloos emma stell sennen. Daut brukt Weisheit to weeten, wanea to räden un wanea nich. Doawäajen es et soo needich, wie om Weisheit bäden doonen. Spezifik, ekj hab noch aul meist jieda Video jerät von Weisheit bäden. Un Gott rät doa soo sea väl von, daut wie om Weisheit bäden, Vestentnis bäden. Hee jeft ons daut, wan wie doano froagen. Un daut wie weeten woaren, daut waut wie doonen kjennen, waut wie doonen sellen. Un dan näakjstens go wie nu dan no Reema, Kapitel 10, Varsch 14 un 15. Oba woo sellen see dan aunroopen, aun dän see nich jejleeft haben? Un woo sellen see aun dän jleewen, von wäm see nich jehieet haben? Un woo sellen see hieren onen eenen Prädja? Un woo sellen see prädjen, wan see nich jeschekjt woaren? Soo aus jeschräwen steit: Woo scheen sent de Feet von dee, dee dän Fräd vekjindjen, dee daut Evangelium von daut Goode vekjindjen. Hia rät et von, woo sellen de Menschen hieren daut Gottes Wuat? Woo sellen dee jleewen aun Jesus, wan see noch nich doavon jehieet haben? Un woo sellen see daut hieren, wan doa kjeen Prädja es, waut doa wellich es, om de Woarheit prädjen? Un woo sellen see hieren onen eenen Prädja? Soo, ekj jleew, daut es sea needich fa ons aus Frues, daut wie doonen bäden, daut doa doll junge Mana un Elre uk, wäm emma Gott roopen haft, daut wie doonen bäden fa dee, daut see woaren de Fliet doonen, waut doa Gott von an velangt, un Gott jehuarsom sennen, wan Gott an roopen deit, no Prädja sennen, un daut see woaren daut woare Evangelium vekjindjen, de Fräd vekjindjen, de woare Schreft studieren un läsen. Un Bibel es kloa, Frumensch saul nich Prädja sennen. Oba waut wie sea väl kjennen doonen es bäden. Sea bäden fa daut Gott woat mea Mana oppwakjen, de Woarheit aunseenen kjennen, daut Gott fält Menschen hia opp Ieed, waut sien Wuat vekjindjen aus een Prädja. Yes, wie kjennen wäm emma wie bejäajnen, dee daut vetalen, daut Jesus es uk fa an jestorwen un doa es uk Hopninj fa an, oba een Prädja sennen enne Kjoakj es een Maunsmensch siene Roll un doa es sea needich fa to bäden. 2. Korinta 2, Varsch 16. To dee eene een Jeroch vom Doot toom Doot, to de aundre een Jeroch vom Läwen toom Läwen, un wäa es fa dit wieedich? Soo, dit rät von ons Christen, to jewesse Menschen, wie sent soo aus een Jeroch von Doot to dee. Wan dee wellen nuscht von weeten von Jesus. Dee wellen nuscht von weeten von de Schreft, nuscht von weeten von een jerajchtijet un heiljet Läwen. Nu rät eena aul wada von Jesus, ooda jana, dee rät bloos von Gott un Jesus un aul von de Bibel. Daut es mie oba soo em Stich. Woo kjenn wie ons Christen nanen, wan wie nich mea wellen von Christus räden? Un to eenje, wie sent Jeroch von Läwen toom Läwen. Wan dee wellen weeten von de Woarheit, dee wellen mea lieren doavon. Un daut es, wan eena von soo irjentwaut räden deit, daut es een scheenet, scheenet Jeroch von Läwen. Daut es Gott von enne Schreft von räden deit, von een Jeroch. Soo een goodet Jeroch, waut doa Gott brinjen deit, es wan wie leeftolich sent to aundre. De ieeschte Tiet, dan haben see aum Aultoa, haft de Gott fa an jesajcht, krakjt waut dee doa aules nopp sullen, daut dee een goodet Jeroch brinjen aum Himmel. Un nu, to de Niee Tastament Tiet, sajcht hee, hee well daut Jeroch von Harlichkjeit von ons haben. Jeroch von Leew. Un daut Jeroch von goot sennen to aundre. Met Leew behaundlen. Daut Jeroch von daut Evangelium, von am priesen, am lowen, Evangeliumsleeda sinjen, daut es een scheenet Jeroch, waut de Gott brinjen deit. Efeesa 4, Varsch 29. Lot kjeen schlajchtet Jeräd ut jun Mul gonen, oba daut, waut goot es fa dän needjen Oppbu, soo daut et de Toohorcha Jnod jäwen mucht. Soo lot kjeen schlajchtet Jeräd ut eenem sien Mul rutkomen. Daut schlajchtet Jeräd es nich bloos flieekjen un aundre utpriesen un domm sennen. Oba wan eena uk woat opp een Wajch räden, wua eena deit sikj frakj haben äwa aundre, daut es uk schlajchtet Jeräd. Ooda utholen äwa aundre. Ooda irjentwaut sajen to een aundren, dit wudd uk pludren sennen. Hast jehieet, waut jana säd ooda waut jana deed? Lot daut schlajchtet Jeräd sennen, daut. Un näakjstens es Kolossa 4, Varsch 6. June Räd saul aule Tiet met Jnod sennen, met Solt jereet, om to weeten, woo jie eenen jiedren auntwuaten sellen. Weet jie daut, daut Solt opp een Äten nopp, daut schmakjt daut Äten scheena? Solt, jrod soo, deit daut Seete rutbrinjen, waut en daut Äten bennen es, naturally. Soo daut es, woo wie sellen met aundre räden. Un nich aule Menschen fält to räden met Solt. Dee Menschen deit. Oba een Mensch, wäa doa Daut es daut Schlemste waut wie haben. Oba doa Solt opp deit, daut brent, daut schrenkjt. Oba eenje Menschen haben daut Schlemste en äare Seel. Dan doa een Deel Weedoag. To soone mott eena natja un leeftolja räden. Doa brukt eena nich Solt. Oba dit rät von to jewesse Menschen, waut doa dan Oaja wudden haben, ooda irjentwaut, to soone met Solt räden. Nu, krakjt woo un waut von de Wieed wudd doa noch sennen, woo et fält to dän Mensch to räden. Soo, daut jieda eena selfst de Weisheit bäden un haben, woo to räden. Titus 1, Varsch 10 un 11. Wiels doa sent väl täajellose Schwaunza un Vefiera, besondasch dee von ut de Beschniedunk, woone mott daut Mul jestoppt woaren, woone gaunze Hiesa omdreien un lieren, waut sikj nich jesiemt om onearentlichen Jewenst haulwen. Dit rät von soone Vefiera, waut Dietsche wudden faulsche Profeeten nanen. Oba daut sajcht soone besondasch von de Beschniedunk. Toieescht emol de Tiet, de Beschniedunk, doa wieren de Farisäa un de Saduzäa un Farisäa. Daut wieren dee, waut sikj soo talen, see wieren soo sea väl wieda trigj, see wieren väl bäta, wiels see deeden noch aul de Oole Tastament un de oole Jeboten hoolen. Vondoag dän Dach wudd eena kjennen seenen, soone, waut sikj noch sea trigj hoolen un bliewen bloos bie daut, waut see jelieet sent, krakjt nich aus jäajen de Schreft es. Daut sajcht Schwaunza un Vefiera. Oba uk vondoag de Tiet, doa sent Vefiera. Dee sajen, Jesus auleen rieekjt nich mea too. Du motst nu noch aule dise oole Tora Laws hoolen. Oba Tim, daut du kaust een bätra Christ sennen, Jesus auleen rieekjt nich too, du motst aul dit aundre uk. Bibel es sea kloa. Jesus auleen deit Heilunk brinjen, wua eena derch seelich woat. Un en Jesus auleen woat eena wada jebuaren, un en Jesus auleen es, wua eena Jerajchtichkjeit enwausen kaun. Nich en waut eena deit, oba en waut Jesus en eenem schaufen deit, es wuaderch eena jerecht en Jerajchtichkjeit läwen kaun. Nich en aule Sorten aundret doonen. Un dan, wan du dit deist, wan du dise Sort Kjleeda brukst, ooda wan du dise Sort Äten äten deist, ooda wan du nich mea deist aum Sindach dän Sabat hoolen, oba de werkjliche Sabat es aum Sindach, soo du motst daut aum Sindach Kjoakj han. Nu aul dee Jeboten gonen, wua Jesus sajcht, hee es de Har von dän Sabat, hee es dee, hee haft daut aula erfelt. Wie sellen am nofoljen, nich aul dise Jeboten. Hebräa Buak, daut gaunze Buak rät von, wua em Oolen Tastament Tiet, woo daut wia, un waut dee doa deeden, un woo daut een Väabilt wia, un woo Jesus daut aula erfellen haft un deit, un woo wie sellen Jesus nofoljen, un woo daut Niee Tastament es daut werkjliche Tastament, wua daut Oole Tastament von Aunfank aun no räden deed, woo Gott daut wudd erfellen. Wan wie aus fälahaufte Menschen, wie kjennen daut nich, doawäajen deed hee daut. Näakjstens es Jakobus 3, Varsch 6 bat 9. Un de Tung es een Fia, eene Welt von Onjerajchtichkjeit, soo es de Tung mank onse Jlieda un veschwient dän gaunzen Kjarpa un stekjt dän Natuagank aun un es von de Hal aunjestekjt. Wiels jieda Sort von Tieren un Väajel un Kjruptieren un Mäatieren woaren jetoomt un sent jetoomt worden von de menschliche Natua, oba de Tung kaun kjeen Mensch toomen. Een beeset, onbendjet Dinkj, voll dootbrinjendet Jeft, met dee low wie Gott, dän Voda, un met dee fluach wie de Menschen, dee no Gott sien Bilt jemoakt sent. Soo de Tung jeit nich to toomen. Daut jeit nich to rejieren. Soo es de Tung mank onse Jlieda. Soo wie haben Jlieda, soo Finjasch, Henj, Feet, Tung, Mul, Leppen, Uagen, Näs, ons Kopp, daut es aula een Jlied, wie daut sent veschiedne Jlieda waut wie haben. Oba de Tung jeit nich to beharschen. Wie selfst kjennen dee lieren to beharschen derch dän Heiljen Jeist, oba een aundra kaun de aundre Menschen siene Tung nich rejieren. Un aule kjrupende Tieren, aule Tieren waut et jeft, es jetoomt worden, oba de Tung jeit nich. Un met deeselwje Tung low wie un pries wie Gott, o woo seelich un harlich es de Gott. Un woo dreien wie dan no dän näakjsten Mensch, waut en Gott sien Äbenbilt jemoakt es? Mucht et eenem sien Maun sennen, eenem siene Kjinja, eenem sien Frint, aundre Menschen. Woo dreien wie dan no dee un fluchen dee met eenem siene Tung? Waut sajen wie jäajen dän aundren? Daut es von waut et hia räden deit. Näakjstens go wie dan no 2. Petrus 2, Varsch 18. Wiels see räden oppjepuffte un nutzloose Wieed, velocken derch de onveschämde fleeschliche Losten dejanje, waut werkjlich wajchjekomen wieren von dee, waut em Irrtum waundlen. En Irrtum meent em Orrajchten. Soo, see räden met oppjepuffte un nutzloose Wieed. Daut jeft sea väl Prädjasch, dee räden soo dit, dee nanen sikj Prädjasch, werkjlich, ekj wunda, aus daut sent Prädjasch, dee nanen sikj Prädjasch, oba ekj jleew nich, daut daut werkjlich Gott siene Prädjasch sent. Dan, dee doonen sea Jelt, sea Jelt prädjen. Wan du deist soo un soo väl hia en onse Kjoakj nentolen, dan woat Gott die soo un soo sea säajnen. Gott deit nich ons hia opp Ieed bloos met Jelt säajnen. Un dee räden uk nutzloose Wieed. Gaunz meträden met Menschen. Okay, wan du die dan bloos soo feelen deist, soon sea stoakje Jefeele hast fa soont, dan es daut soo, nich? Oh, Gott sajcht daut foaken, woo daut es, un daut es, woo daut es. Daut es nich soo aus eenem siene Jefeele dan foaken sent. Un dan näakjstens woa wie dan Spricha 18, Varsch 22. Daut Varsch wia uk jejäft fa dise Wäakj. Wäa eene Fru finjt, finjt waut Goodet un es vom Harn jesäajent. Soo, näakjstet es dan Spricha 5, Varsch 15 bat 23. Sie tru to diene ieejne Fru un jeff eensich ar aul diene Leew, soo aus du dien Wota ut dienen ieejnen Borm nemst. Daut es, kjenn wie uk wada krakjt soo nämen fa ons Frues. Sie tru to dienen ieejnen Maun un jeff eensich am aul diene Leew, soo aus du dien Wota ut dienen ieejnen Borm nemst. Sie nich soo aus een Maun, ooda soo aus eene Fru, no däm irjent een Maun komen kaun, soo aus no eenen Darpsborm. Hool aul diene Krauft fa dienen ieejnen Maun un hab nich Jeschlajchtsvekjia met een aundren. Sie jlekjlich met dienen Maun un hab aul diene Fräd met am, dee du die en diene Jugent jefrieen deetst. Straum un leeftolich aus een Ree, lot am Liebkussen die jlekjlich moaken un lot am met siene Leew om die sennen. Mien Sän. Soo, dit Sprichabuak es soo jeschräwen aus wan eene Mame äa Sän deit lieren von de orrajchte un de goode Fru. Soo, doawäajen deit daut emma soo von de Fru räden un wan daut es daut von seksualisch räden, daut sajcht daut, rät daut emma von mien Sän. Hia deit de Mame äa Sän lieren, no waut von de Fru es hee mott kjikjen, wan hee sikj well met eene feine Fru befrieen. Wuarom sust du diene Leew een onmoralischet Frumensch jäwen? Wuarom sust du diene Leew een onmoralischen Maun jäwen, Fru? Wuarom wurscht du äwahaupt no soont denkjen un kjikjen? Wuarom wurscht du die leewa aun eenen aundren Maun erjotzen? De Har sitt aule Menschen äare Wäaj. Wua emma du hanjeist, sitt hee, waut du deist. De Gottloosa woat sikj derch siene Sind en siene ieejne Faul faustranen, un hee, ooda see, es en siene ieejne Sind jebungen. Soo, näakjstens go wie dan no Spricha 12, Varsch 4. Ekj jleew, soo väl Städen, de Schreft sajcht soo, soo kloa, un dan kaun ekj daut werkjlich mol erkjlären, aus waut et sajcht. Daut jleewen, waut Gott doa sajen deit, dan kaun eena daut kloa vestonen. Soo väl kjemt opp, jleeft eena Gott, ooda jleeft eena, eena weet bäta. Eene goode Fru es eene Kroon fa äaren Maun, oba eene, dee am Schaund moakt, es soo aus vefulde Knoakes. Soo sieekj eene goode Fru to sennen to dien Maun, daut es eene Kroon. Un dan näakjstens Kapitel 19, Varsch 14. Hiesa un Goot woaren von de Elren jeorwen, oba eene venenftje Fru kjemt vom Harn. Du woascht eene venenftje Fru sennen, die lieren, waut Gott sajcht, woo eene venenftje Fru sikj oppstalt un woo see es. Go no de School von de Schreft, no de Bibel, sieekj doa bennen un läs doa bennen. un bäd aule Dach. Hebräa 11 Varsch 1. Gloowen es de Vesechrunk von Dinja, opp dee wie hopen, eene Äwazeijunk von Dinja, dee nich to seenen sent. Gloowen es daut wie hopen opp waut, waut opp iernst soo es, waut wie nich seenen kjennen. Wie weeten daut Gott es opp iernst. Hee es werkjlich. Wie kjennen am oba nich seenen. Oba ons Gloowen un sien Jeist sajcht ons daut en ons Jeist, daut wie siene Kjinja sent. Un daut es waut Hopninj en de Bibel meent, daut wie kjennen ons opp waut Sechret veloten. Un dan Varsch 3: Derch dän Gloowen vesto wie, daut de Welten wieren foadich jemoakt derch Gott sien Wuat, soo daut de Dinja, dee to seenen sent, jeworden sent von Onsechtboaret. Soo Gott muak daut aula un wie jleewen daut, daut Gott daut muak aula. Daut es woo wie derch dän Gloowen vesto wie daut. De Welten wieren foadich jemoakt derch Gott. Un dan 10 Varsch 22. Dan lot ons nu nokomen met een woarhauftjet Hoat un volle Gloowensjewissheit, de Hoaten bespretzt, loos von een beeset Jewessen, un de Kjarpasch jewoschen met reinet Wota. Daut sajcht, de Hoaten bespretzt. Met waut bespretzt? Met daut Bloot bespretzt von Jesus Christus? Nä, wie kjennen daut nich seenen. Nä, daut es nich en de physische Welt hia passieet to onsen Kjarpa. Oba daut Bloot es bie Gott sien Altoa, ver dän Gott de Voda es daut jespretzt. Daut es wua Gott daut seenen kaun. Un hee deit ons nich mea aunerkjanen, soo aus nutzloose Sinda, wua wie nuscht to brucken sent. Oba hee aunerkjant ons aus siene Kjinja, wäajen wie haben aun Jesus Christus jejleeft, daut hee haft ons daut aula betolt, waut hee säd, waut hee betolen wudd, un daut es aule Sinden, waut wie jedonen haben, ooda waut wie noch wudden doonen. Nu, onsen Ziel hia opp dise Ieed es nich bloos grulich sennen, no de Sinden oppjepaust, eena nich mea woat sinden. Wua emma eena aun sien Ziel nonen saten deit, daut es sea foaken, wua eena mea von deit. Wan eena well weinja sinden un dolla en Jerajchtichkjeit läwen, dan mott eena aun sien Ziel saten aun daut, waut 100 Prozent jerajchtich es. Nich bloos een bät, oba 100 Prozent. Un daut es Jesus Christus, Gott selfst. Daut es wua eena aun sien Ziel mott haben. Daut es wua eena mott no kjikjen un toom lieren, woo eena kaun bäta en Jerajchtichkjeit läwen. Dan selwje Kapitel, Varsch 39. Wie oba sent nich von dee, waut sikj trigjtrakjen no daut Vedoawen, oba von dee, waut jleewen to de Radunk von de Seel. Ekj, aus een wadajebuarna Mensch, ekj kom von de Ooltkolonie, mieeschte von junt dan uk. Wie sent sea strenje Relijoon oppjewossen, oppjebrocht, nenjepräacht en ons, daut wan du nich dit deist, dan woat Gott nich dit ooda daut ooda daut doonen. Wan eena jleeft, daut Gott eena bekjeepen kaun met eenem siene goode Woakjen ooda met waut eena deit, woo tell wie Gott werkjlich? Es hee dan aulmajchtich? Es hee werkjlich Gott, waut eena jleeft, eena dän bekjeepen kaun met eenem siene goode Woakjen? Woo läach well wie Gott proowen to brinjen? Daut stalt et to Sied lajen un erkjanen daut, daut Gott es Gott. Un daut es soo aus hee en sien Wuat sajcht. Un nich sien Wuat vedreien met een Bibelvarsch doa rutnämen un sajen, soo es daut nu. Daut Wuat en dän Kapitel loten, en dän Kontext loten, wua daut jeschräwen es, un de Schreft daut loten erkjlären, waut daut meenen deit. Wie oba sent nich von dee, waut sikj trigjtrakjen no daut Vedoawen. Wan ekj nu trigjjinkj no de Ooltkolonie ooda no de Rheinlenda un fua doa no de Prädjasch un fruach om to goot hoolen, om daut ekj wia an veloten de Kjoakj, dan deed ekj sindjen un ekj säd, okay, ekj well nu nich mea de Bibel jleewen, waut dee sajcht, daut Jesus es fa mie jestorwen, oba ekj woa mie nu opp äare Kjoakj veloten, om wan ekj woa nuach doonen un veleicht woat et dan noch mol goot, veleicht woat et nuach sennen, wan ekj woa bie äare Kjoakj bliewen. Dan sat ekj miene Seelichkjeit un miene Radunk opp de Kjoakj, opp de Prädjasch. Dan wudd ekj miene Seelichkjeit veloten. Dan wudd ekj motten Jesus aufsajen, daut wudd ekj kjeenmol kjennen doonen. Ekj kaun nich Jesus aufsajen. Hee haft mie jerat. Hee haft mie gaunz jekoft. Hee haft de Seelichkjeit gaunz betolt. Un nu wudd ekj daut wellen wajchschmieten? Waut fa een Christ wudd ekj dan werkjlich sennen, wan ekj daut wajchschmieten deed? Dan wudd ekj kjeen Christ sennen. Jesus sajcht opp eene Städ: Aul dee, waut Gott am jejäft haft, nich een von dee haft hee veloaren von siene Schop. Nich een von dee, wiels hee helt eenem faust. Waut eenem fausthoolen deit aun Christus es nich waut eena deit. Hee, Gott, helt eenem faust en Christus. Un wie sent en de Sechaheit, wie brucken nich twiewlen un bloos twiewlen met aules. Doa es Sechaheit un Tofrädenheit un Fräd un Leew. No, daut es nich emma leicht. Un wesse Doag sent soo schwoare Doag, wua eena daut schwoa haft met Dinja. Ooda Menschen weeten een Deel, ooda dee proowen eenem dol to rannen, oba beschwind gaunz no Jesus ran. Soo aus Psalm sajcht, unja Gott siene Flichten ons krakjt aus ne Han äare Kjikjelkjes deit. Daut es waut Gott ons deit, siene Flichten äwa ons, un hee deit ons gaunz safe hoolen. Hee bewoat ons. No de 1. Korinta 13, Varsch 13 gonen. Nu bliewen Gloowen, Hopninj, Leew, dise dree, oba de jratste von dise es de Leew. Hab jie mol jewundat, wuarom es de Leew de jratste? Wiels werkjliche Leew brinjt ne Endanis. Daut wia werkjliche Leew, opp iernst ne Leew, waut Jesus doa aun daut Kjriez hoolen deed. Leew fa mie un fa die. Doa wia kjeen nuscht aundret, waut am doa hoolen deed, aus Leew auleen. Leew es butajeweenlich sea stoakj. Galata 5, Varsch 6. Wan du west han, wäm jewennen no Jerajchtichkjeit un no Gott, dan motst du daut met Leew doonen. Met werkjliche, woare Gottes Leew. Gott siene Leew, waut derch die schaufen deit. Doa wia ne Tiet, wua ekj sea bäden deed: Gott, wies mie mol diene Leew, wies mien Frint diene Leew, daut dee uk kaun de goode Erfoarenheit han, daut jie werkjlich eenem leewen doonen. Weet jie, waut passieet? Gott muak mien Hoat weakja un weakja un weakja met de Tiet. Un dee deed siene Leew derch mie utjeeten. Hia opp dise Ieed, Gott brukt ons Menschen, toom siene Leew bewiesen. Wie sent hia daut Licht fa am. Wie bäden fa dän Maun, daut Gott woat siene Leew utjeeten no am. Oba daut kaun uk sea leicht sennen, daut hee die woat brucken doatoo. Galata 5, Varsch 6. Wiels en Christus Jesus jelt nich Beschniedunk, uk nich de Onbeschniedunk, oba de Gloowen. Kloara aus daut jeit et nich. Kjeene Beschniedunk, oba uk nich de Onbeschniedunk jelt waut bie Christus Jesus, oba de Gloowen. Soo, waut es dien Gloowen? Waut es de Gloowen? Dee derch de Leew werkjsom es. Wundascheenet Wuat, waut Gott ons haft äwajieloten. Oh, wan ekj Gott sien Wuat studieren, ooda läsen doo, ooda schriewen doo, eenjemol, daut jeft mie soone grulich sea groote Freid. Ekj doo jrods dan, ekj fang aun to sinjen un am to lowen un to priesen. Onse Kjinja sajen eenjemol to mie: Mama, wuarom opp eemol hastich, wan du waut schaufen deist, dan opp lude sinjst du hastich un sajchst: Jesus, dankscheen. Wiels ekj sie soo dankboa un soo wunda goot en mien Hoat, woo ekj mie feelen doo, fa waut Gott oba nich aules jedonen haft fa soon oama Sinda aus ekj. 1. Petrus 1, Varsch 7. Daut et Proowen von junem Gloowen, dee väl mea wieet es aus Golt, daut vejeit, un wan uk derch Fia jeprooft, mucht jefungen woaren to Low, Pries un Ea en Jesus Christus siene Openboarunk. You know, wan du jeprooft woascht, un eenjemol doa von dien Gloowen, eenjemol komen Menschen jäajen eenem, un dee proowen eenem sea trigj no daut gonen, wua eena es benn jewast es. Waut emma daut mucht sennen, wua du sea deist met strugglen. Mucht daut drinkjen sennen, schmeekjen sennen, trigj no de Kjoakj komen, wua eena es jekomen von, wua Jesus eenem haft jerat von, waut ne gaunz doodje Religion es. Waut emma daut mucht sennen, wua du schwoa met hast un strugglen deist, woat eenem sien Gloowen foaken aunjeprooft. Oba wan uk derch Fia jeprooft, horch mol no dit, wan uk derch Fia jeprooft, krakjt nu woo grulich soo du jeprooft woascht, mucht en die jefungen woaren to Low, Pries un Ea, mucht daut sennen, waut en die jefungen woat. En Jesus Christus siene Openboarunk. Mucht daut to finjen sennen en die, leewe Sesta em Harn. Välmol dankscheen fa wada tohorchen. Gottes Säajen met die. Un aulet Baste un bat näakjstet Mol. Dankscheen.